bakombazama boso banianga batandu bandibu ayi baboso babekililwa kudi kutulandangana mu lumbu kiaki mu zishangu zeto zi Kiyombe. Fweti zaba ki tata Président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, lumbu biabi lembo leki ku tsi yayi bantedilanga Hollande, tona mu lumbu ki kunda, lumbu ki 5 mu ngonde ayi twidi, mu mvula 2022. Kuna kayeli, diambu di ka participer mu lukutuku luneni ludi kuna luntadila mambu ma zitsungi mu nza yi mvimba to mu tsi eto République Démocratique du Congo. Fweti zaba ke lukutuku beni luna, lwidi lukutuku lwiza sangisa bamfumu ziwombo bankuntu zi yamona, mfumu untwadisanga mambu ma mvuka kiaki bantelanga Union Africaine, nkombo eto Macky Sall, twiza mona président yi Ghana, twiza mona mfumu nani untwadisanga mambu ma Fonds Monétaire International, bantelanga mu bukufi FMI, bayeli kuna diambu di sungika mambu beni moso maana, diambu di mambu mantala zitsungi mu nza yi mvimba ayi mu tsi eto République Démocratique du Congo. A twiza mona tata Président de la République wiza tuba ke tsi eto République Démocratique du Congo yidi pevi zunga kibeki bumanisina mambu mawombo, mambu mantala zitsungi mu nza yi mvimba ayi mu tsi eto République Démocratique du Congo bila widi ayi malwaku. Ayi twiza mona tata Président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, ku manima lukutuku beni luna, wiza tomba lwaku diambu di basolula ayi bamfumu bandiatisanga tsi beni yayi yi Rotterdam, ayi bamfumu zisi zinkaka zi Afrique, diambu di basolula mambu mantala nzola ayi tsi eto République Démocratique du Congo. Diambu di kubika mambu mantala zitsobolo mu tsi eto République Démocratique du Congo, fweti zaba ke rapporteur untalanga mambu ma zitsobolo mu kimvuka beni kiaki mu tsi eto République Démocratique du Congo, nkombo eto Patricien Seya, bilumbu biabi widi ku tsi yayi bantelanga Corée du Sud, diambu di kweta di tomosono bima bayiza tuma kuna, diambu di tsungukulu zitsobolo mu tsi eto République Démocratique du Congo. A twiza mona mu tulu andi kuna wiza solula ayi bamfumu bantwadisanga société beni yina bansala bisengo beni bina bifweti tusadisa diambu di mambu mantala zitsobolo mu tsi eto République Démocratique du Congo. Ayi twiza mona nkombo eto Patricien Seya wiza vwanda va kimosi ayi bakomba zeto bayenda kuna diambu di batala tsadulu bisengo beni, mu nge bazaba buludikila mambu moso mantala commande bayiza vana yi bisengo beni bina ku tsi beni yina yi Corée du Sud. Fweti zaba ke mamoso maana diambu di kaka kubukulu zitsobolo zinkwiza ayi sungika mambu mantala fichier électoral mu tsi eto République Démocratique du Congo. Fweti zaba ke tata président pe untwadisanga kimvuka kiaki CENI mu tsi eto République Démocratique du Congo, nkombo eto Denis Kadima, wiza solula ayi nkombo eto nani untalanga mambu ma zi affaires, nkombo eto Stéphane, wiza kikinina ke badi bakubama diambu di sala kitwadi ayi tsi eto République Démocratique du Congo mambu mantala zitsobolo. Tufweti zaba ke tona mu lumbu ki 9 mu ngonde yayi twidi mu mvula 1997, te mu lumbu ki 9 mu ngonde yayi twidi mu mvula 2022, tona kayiza fwa nkombo eto Joseph Désiré Mobutu, me kwiza dukisa mvula 25 mu tsi ntoto. Fweti zaba ke nkombo eto Désiré Mobutu wiza fwila ku tsi yayi yi Maroc ku mbanza yi Rabat, ku manima ma kwiza bela maladi bama bantelanga cardiaque. Fweti zaba ke widi muntu wiza diatisa tsi eto République Démocratique du Congo mu ntangu yina bebitelanga Zaïre mvula 32. To wiza tona diatisa tsi beni mu lumbu ki 24 mu ngonde Novemba, 1965 ti mu lumbu ki 19 mu ngonde Mai mu mvula 1997. Diambu mpi di ngudi tufweti lunda kudi nkombo eto nani wiza diatisa tsi eto République Démocratique du Congo. Fweti zaba ke widi muntu wiza sala mwa bisalu biwombo mu tsi eto République Démocratique du Congo, banga ti wiza tunga barrage Inga, pont Ki Maréchal, Stade des Martyrs, nzo yi nkangu to bantelanga Palais du Peuple ku Kinshasa tutanga tulembo. Tufweti zaba mu lumbu kia tunkembela 25 ma mimvu tona kiza fwa, kidi lumbu twiza mona mwa biyoku bitribi beni yayi bantelanga Kwamouth ku konzo zunga ki Mai-Ndombe, bilembo tatamana, ayi bilembo fwi batu ba Wombo. Or nandi mu ntangwandi biyoku bia mbangu ku entre betu betu mu tsi etu République Démocratique du Congo bilembo bia ntubanga disa dimosi, mama mosi, ayitsi mosi. Mais tuzebi ke mambu ni mana madi mambu ka batu basa sadila ko tona kayiza fwa. Fweti zaba ke batu ba Wombo balembo telema diambu di bavutula nitu andi mu tsi etu République Démocratique du Congo, banga pila bayiza vutulila nitu yi nkombo etu Emery Patrice Lumumba uba ministre yi nteti mu tsi etu République Démocratique du Congo. Fweti zaba ke nkombo etu Mobutu uba mfumu ki mvuka ki politique yaki bantelanga MPR wiza vwanda va kiti ki mfumu mu lumbu ki 17 mu ngonde mai mu mvula 1997. Tufweti zaba ke nkombo etu nani bantedilanga technicien français manager, nkombo etu Sébastien Desabre, untwadisanga kipu kiaki ki bantwenia bantelanga senior mu tsi etu République Démocratique du Congo. Fweti zaba ke mu lumbu ki 1, lumbu ki 6 mu ngonda itwidi mu mvula 2022, wiza ba ayi lukutukunu luneni ayi bamfumu boso bantwadisanga kimvuka kiaki bantelanga mu tsi etu République Démocratique du Congo, Fédération Congolaise de Football Association, mu bukufi FECOFA. Fweti zaba ke mambu bayiza sola kuna, mambu ma Wombo bayiza tubila ma ntala vana bilumbu bifweti budika ndimbu yayi bantelanga rencontre amicale internationale mu luputu mu lumbu ki 23 ti mu lumbu ki 27 mu ngonde yayi twidi. Ndimbu bafweti bula ayi tsi yayi Burkina Faso, ayi tsi yi Sierra Leone. Ayi wiza tubila diambu di tubila kipu kiandi kayiza tula kinsangisa 20 ba batu bantwadisa kiau bantedila mu luputu composition de membres, kwidi bamfumu baba bantwadisa kimvuka beni kiaki FECOFA mu tsi etu République Démocratique du Congo. Tufweti zaba ke nkombo etu nani untwadisa kipu beni kiaki, bafweti kuza kumbwela mioko kwidi nkombo etu Raphaël Amudi, nandi widi ukunlandila, a tufweti zaba diaka nkombo etu Pamphile Mihayo, nandi umba untatu mu bamfumu bantwadisa kipu beni kina. Ayi kuntuza mona bankombo etu bankaka batama, babe bulanga mu kipu kiaki Léopards mu tsi etu République Démocratique du Congo, badi pe mu commission beni yina, diambu di twadisa zi match beni zina. Tufweti zaba ke mu tufweti twadisa batu banyambanga ndimbu mu kipu beni kina, kuna biza sola nkombo etu Kidiaba Muteba, ube nyambanga ndimbu mu kipu kiaki ki Mazembe mu tsi etu République Démocratique du Congo. Muntu unkubika nkombo etu Marcel Mayala, nandi biza bonga banga nsoni kito secrétaire, mambu moso bantwadisa mu ndimbu beni yina, nkombo etu Serge Bageta Dikilu, nandi widi kuna intendant, nkombo etu Lofo Bongeli, ayi nkombo etu Patrick Apataki, nandi ba bantwadisa mambu ma ntala sécurité mu kipu beni kina, ayi nkombo etu Sébastien uza tuba ka mambu ma yamikisa batu to liste bafweti bula ndimbu beni yina ba joueurs, diambu ki kubukulu ndimbu beni yina mu lumbu ki 4, lumbu ki 15 mu ngondi septembre mu mvula 2022. Matondo ma Wombo bakomba za maboso, Banianga, Batandu, Bandibu, Bayombe, Bamboma, babekilwa kulandanga na zitshangu zetu mu lumbu kiaki, kadi balwani bifikula parce que matandanda metu ku MBTV malembo tata.